Bacut Abu, masalah salah wal aslah. Dalam Al-Quran kan na Nabi Khidir geupoh aneuk miet nyang watée geubri keuteurangan keupada Nabi Musa, apabila aneuk manyak nyoe singoh meunyoe hana geukoh takue jeuet keu kafé. Nyan keuh bukti bahwa na salah wal aslah, nyoe nyang dipahami lé Mu'tazilah. Nyan hujah geutanyoe kiban untuk tajaweueb nyan? Ya. Allah hana wajéb neupeugét salah dan hana wajéb neupeugét aslah. Putra kalimat nyang geutuléh nyan. Hana wajéb. Jeuet. Dia hana menafikan kan? Iban? Di ureuëng nyan hanjeuet na meusidroe pih ureuëng gasien. Hanjeuet na kira-kira jih ureuëng takeuneuk duek rata barô nyoe sigoe teuk sakét. Nyoe sakét sigoe teuk dan meudeh kab sakét bah, meuteugah jeumaáh lheueh rata barô keuneuk sakét, na peue-peue hanjeuet. Karena hana wajéb peugét aslah. Pakon keu jih hana wajéb peugét aslah lé Allah Taala keupada hamba? Dikarenakan, karena meunyoe wajéb peugét aslah, neuraka nyang ka geupeugét, na yum nyoe. Nyoe hana meuhamé nyoe. Meunyoe peutamong neuraka sang-sang ka hana aslah nyoe. Nyang aslah mandum lam syeuruga, ipa lheueh peugét putra nyoe. Nyang keujeuet hana wajéb, teutapi jeuet. Masuk salah saboh, peusa Allah ngon makhluk. Lagée na keujadian lawét nyoe, Bu. Cuma apabila akidah asai jeuet keu kafé lagée ka tapeulajari lam kitab nyoe, tapeuriksa nyoe ka lagée nyan keujadian. Lagée geupeugah asai jeuet keu kafé, tapeuriksa-peuriksa nyoe meunan keujadian asli lagée nyan, Bu. Nyan huköm murtad, Bu. Kai luwa akidah. Meunyoe memang nyang ka murtad, iban huköm teuhadab sigala huköm Islam nyang ka beurlaku gobnyan jinoe. Phon istilah nyang takheun huköm nanggroe hana mupok ngon huköm agama, nyoe tutoe nyoe bék tapeubaku kheun. Meujan-jan mupok. Mantong mupok pakri salah nanggroe, ci geupeugah kon untuk huköm agama nangko, hana salah. Sidroe ureuëng itamong agama laén lé ureuëng Islam, seucara nanggroe meunyoe tapoh, idrop geutanyoe poh, peue idrop ureuëng tapoh? Tanyoe poh idrop kan? Karena itu hak asasi manusia. Seucara agama kan na huköm dua peuet, meunyoe kon woe asai poh maté kan? Nyan ci peuteupat bak item mupok, bak mupok huköm agama ngon huköm nanggroe. Ci peuteupat. Hai tem teungku. Meunyoe nan bèk tameuduek hana huköm nanggroe nyang hana mupok ngon huköm agama, bèk teungku. Na, nyan tawoe teungku. Nyan jinoe tapeudeuh kareuna pulan-pulan, pulan-pulan, pulan tapoh nyoe. Tapoh nyoe pakon kareuna huköm Islam, ureuëng murtad meunyoe kon woe bak thot, poh maté. Kareuna hana idin hak piôh di nanggroe nyoe. Teutapi kareuna udeb di ateueh lingkungan alam geutanyoe biasa, maka meunyoe tapoh risiko geutanyoe nyoe. Huköm jih ka teuga. Keumudian bila ci jatoh pakri, kafé teutap jatoh kafé, tapoh lé geutanyoe hanjeuet, pakon ka hanjeuet tapeujak huköm, kareuna lé geutanyoe meunyoe tapeugah meurisiko ateueh teuh. Na wajéb poh lé geutanyoe, huköm poh. Adak bak geupeugah huköm poh kon ureuëng poh nangko. Raja poh nangko. Nyoe sidroe pulen-pulen, pulen. Hanjeuet tapoh geutanyoe nangko. Icu-micu rumoh geutanyoe seb, nan seb syarat umpama. Seb syarat koh jaroe umpama jih. Seb nisab. Jeuet takoh jaroe hanjeuet nangko. Payah jok bak teumpat droe cit. Han, demikian pula menyangkut dengan nyoe. Bila ka jadi murtad, lagée nyang ka biasa nangko. Meunyoe ka murtad sidroe ureuëng sama dengan pisah suami isteri. Bila ka jeuet keu murtad sidroe ureuëng sama dengan gadôh hak wali. Ka jeuet keu murtad sidroe ureuëng, hanjeuet tapeugét saboh makbarah ngon ureuëng biasa. Ka murtad sidroe ureuëng, hana tawaris antara satu dengan lain nangko. Bak ujong kiban geupeugét, meunyoe jiwoe bak thot dalam masa iddah, sang meunan nyoe hana salah, kan? Lam masa kalau lalu iddah meunurot biasa jiwoe, sama dengan di jih sang, kan? Geuabadikan nikah thot, kan? Meunyoe ka luwa jih, Sama dengan, enteuk ka u luwa jih hana lé meuwoe, u luwa abéh iddah jiwoe sigoe teuk. Nyan sama dengan di jih dua jih ka pisah. Geukira pisah uroe nyan bak uram. Bak uram sang nyan. Tanggai 1 buleuen 1 jiteubiet roh tutoe nyan. Artinya buleuen 4 keudeh abéh iddah jiwoe lam pasoe. Nyan geukira jih tanggai 1 ka murtad. Sang-sang meunan huköm. Cuma nyang peunteng tapeugah bak kri, beumaklum bak geutanyoe mantong nangku. Beumaklum bak geutanyoe mantong seusama droe teuh nyang bahwa nyan ka salah. Watée nyan ka salah, taanggab mantong nyan ureuëng nyan ureuëng salah. Meunyoe ureuëng salah bak kri meuninggai, hana jak nangku. Karena hareuem jak bak ureuëng murtad nangku. Bak kafé hareuem nangku. Dan nyang keudua, keuneuk peugöt kuburan lam saboh jeuet, kuburan sidroe, bahkan meunyoe lam agama ka hana geubri meutanom, ka. Iyue jok keu, iyue boh dan meunan laén nangku. Nyan meunyoe bak Islam nangku. Meunan cit nyang menyangkut dengan hal-hal nyang laén tu, meunyoe nikah nangku. Hanjeuet nangku. Sapat saboh rumoh hanjeuet. Man soe jak ganggu nangku, nyoe gata payah pisah, Teungku Geuchik, Teungku Imum geujak pisah nangku. Padub dong payah geulôk nyan nangku. Tapi keu tateupeue mantong nangku, ka keunan. Man taci bicara bak sidroe ureuëng, nyoe meunoe, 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 meunoe kana bak kri nangku. Ha, meunyoe keuneuk peugah tanyoe sama dengan di gampông kamoe jipiôh, di gampông laén. Berlaku huköm adat, karena meunyoe negara keunoe jinoe kan ka berlaku huköm adat nangku. Karena huköm adat kakong. Jadi kakong huköm adat. Meunyoe kakong huköm adat sama dengan harus diperlakukan nangku. Ha, meunyoe peureulée bèk karu geulindungi, woe bak saboh teumpat keudeh bak teumpat nyang seri-seri droe jeuet peugah keudeh mantong. Ha, tapi lam lingkungan geutanyoe hanjeuet lé. Meunyoe jameun tapeugah pengusiran saboh teumpat, lagée nyan tanyong pat tanoh laén jok keu ureuëng nyang ka na usé gampông nyan. Jinoe hai tanyong lé. Meunyoe tanyong lé pat jok tanoh keu ureuëng laén ka na usé, nyan undang-undang, huköm adat berlaku inoe. Terkecuali sigoe sapeue, sigoe peugah keu huköm kana mupok ateueh nyoe hana jadeh lé, nyan biasa nangku. Karena ka hana mangat lé, cok balek huköm nyang kana nangku. Aneh nyoe nangku ka? Aneh nangku. Bèk ilée nyang biet-biet meupura-pura hanjeuet nangku. Bèk ilée biet-biet nangku, pura-pura hanjeuet. Pakri cit meuka bèk meuri nangku. Nyan adat geutanyoe nangku. Nah, padahai adat gob meubalek nangku. Geutanyoe hanjeuet meuri sagai, malée ada nyang meuri nangku. Ya, meunyoe na ureuëng Cina i Bireuen, na nyang hanjeuet basa Aceh nangku. Cina i Bireuen, na nyang hanjeuet basa Aceh? Hana, teutroh Cina, Cina, Cina ngon basa peue meututoe nangku. Teutroh ngon di Medan ngon basa peue meututoe nangku. Ka droe nangku. Item tutoe ngon basa Indonesia mantong, basa Aceh meututoe nangku. Ha. Tanyoe na ngon di deh Medan, teutroh keudeh basa peue meututoe nangku. Basa Indonesia teuka hi ureuëng Aceh. Nyoe na nyoe. Na. Nyan, nyan bèk meurihi di nangku. Man, soe salah? Na ureuëng laén jak pasa troh Medan basa Indonesia na meututoe, na ureuëng laén droe teuh. Malée bak meuri kampongan teuh. Nyan, nyan alam jinoe nangku. Asai keu neuk-neuk hi mantong hanjeuet. Bèk lé nyang biet-biet nangku. Padahai geutanyoe meunyoe taneuk peubiet-biet, ubé-ubé nyang ka geubiet-biet kan han salah teuh nangku. Ubé-ubé nyang ka geubiet-biet nangku. Karena dengan lahé undang-undang leumo 11 diperlakukan syariat Islam padum peue nyang ka geujok, ka jeuet peubuet nangku. Tapi bèk jak lingkeue sampai jak waji dan peugah aturan sidroe nangku. Nyan jeuet nangku. Nyan hana geubi. Ha, politik, luar negeri, biaya, péng, peugah saboh cap laén péng Aceh. Nyan jeuet nangku. Ya, nyan mantong-mantong meuikat ngon pemerintah pusat. Contoh nyang ka geubi jeuet nangku. Meunyoe memang nyang ka geubi tabalek hanjeuet sama dengan geubi keu meunan, pajoh bunga bèe geubi teukarai keu nangku. Man sama dengan pakri, teuh lheueh geujok keu laén mé. Ha, ék mé, ya ék mé keu meukat tajong ék mé, beureubai laén nangku. Kon salah ureuëng jok nangku. Salah nyoe pakai nangku. Nyoe tatakot nangku. Tatakot. Nyoe bank lewat nyoe tatakot nangku. Ha? Nak terjadi kekiruhan juga nyoe kan? Nyoe kan? Ha. Bèk lé berlaku bank BSI kan? Meunyoe pih na salah, salah. Peue nyang salah nangku? Droe salah, peue cara salah? Kiban tapeugah nangku salah? Salah dua peue. Salah zati, salah kaifiati. Nyoe uroe nyoe, nyoe ka keunoe ndon. Até tawoe rumoh teuk na dageung kuah lé ureuëng rumoh nyang hana mangat nangku. Tabeue atawa maséng, kuah taböh, peue sira tatamah, atawa ié tatamah. Kiban keuh? Tacok kuah-kuah taböh nangku, ci nyan sagai eungkôt, pajan tapajoh bu cok roh pajan. Meunyoe tagisau biriem, meunyoe na eungkôt nyan, meuhana kan pajoh bu troh. Nyoe meunan adat nyoe. Hanya keu teulat beungéh nyoe hana mampu neuboh kuah nyoe. Nyoe masen. Teupeugah, oh, meunyoe masen, tamah ié baju teuk, bèk boh ié leupie hana mangat, ié seubuem. Tabeue, cok sira baju teuk, bu meudua bajôh ngon kuah, watèe hana payah preh nyoe. Mai tanyoe ka meunan, ka boh keudeh kuah teuk. Pajan tap, tabajôh bu tho, ataupun bèk tabajôh bu nyoe. Aneh nyoe. Tiga ka hana bu, boh, meunan boh ubi pajoh, nyang penting bèk deuk kan. Geutanyoe meunyoe hana bu, pakri deuk nyoe. Nyan adat nyoe. Ha, karena meunan mandum keupada peugöt. Abu, meuseu tanyoe dalam berpergian, Abu, dengan kendaraan droe, Abu, kan? Na salat tanyoe, salat tapula, nyang tapeupeuawai, na tapeuakhé, Abu. Nyan meunyoe ka trok watèe, bagus jih peue tadong ilèe, taseumayang ilèe, atawa jeuet tapeuakhé teuma trok bak teumpat nyang tainginkan, Abu. Kemudian nyang keudua, Abu, kan, pengertian dua marhalah, meunyoe tabaca-baca, ipeugah na 80 kilo, na 88 kilo, na 96, na 119 kilo leubeh kureueng. Nyan teuh nyang ka tacok, Abu, nyang peuet boh nyan. Kemudian saboh teuk, Abu, mengenai niat dalam salat, Abu. Na lôn deungoe-deungoe, meunyoe ka taseumayang watèe taniet salat, salah bak taniet, harôh tapeutrok keu lhèe goe. Peue dasar jih, Abu? Peue karena Allah suka pada nyang ganjé-ganjé, atawa peue, Abu? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Seumayang dua macam. Saboh macam seumayang nyang lagèe droe jih, saboh macam geukheun seumayang peumuda. Peumuda nangko. Karena droe safar qat'atun minal azab. Droe rantô cit susah. Karena droe rantô susah, maka neupeumudah cara salat lam safar. Peumudah nyan kira-kira jih geupeumudah safar, hana geupeugah kira-kira ngon peue tamusafir. Geupeumudah karena safar, apabila safar nyan paleng kureueng safar mubah. Safar wajéb, safar sunat leubeh lom nangko. Asai bèk safar hareuem. Geupeumudah dalam safar mubah, apalagi safar wajéb dan safar sunat, maka huköm jih geupeumudah. Ngon peue tamusafir? Ngon peusawat gob, ngon gita pui gob, ngon moto gob, ngon moto droe teuh, saban huköm. Saban huköm, hana beda. Hana syarat jeuet meunyoe ngon moto gob, hana. Ngon moto droe tan jeuet. Keumudian, toh göt, sang-sang meunyoe han salah ingatan lôn huköm. Meunyoe keubeutulan musafir geutanyoe cit dua marhalah, nyan kira-kira jih meunyoe hana taneuk kasar, jeuet nangko, ubé paih. Tapi meunyoe ka leubeh jarak, leubeh göt kasar sang nangko. Sang meunyoe han salah ingatan lôn. Leubeh göt kasar ngon. Keumudian padit na jarak jauh nangko. Na nyang lagèe Teungku Meuseukot, na nyang 98. Na nyang 90. Na, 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 na. Meunyoe jinoe na nyang 98, 45, 44. 98 tamah 44 nangko. 98 tamah 44. Ha, 142 kilo. Na nyang peugah 142 nangko. Pakon 142? Karena adalah 1 kilometer bak ureueng nyan ngon bak geutanyoe, sibatèe geutanyoe, tapi sibatèe bak ureueng jih sikilo teungoh geutanyoe nangko. Nyoe wallahu alam nangko. Tapi nyang ka meutuléh-tuléh, sileue-leue kira-kira jih hana ilingkeue 100 nangko. Kureueng lapan, sikureueng, sikureueng, lapan, sikureueng, sileue-leue na. Man tacok beu ikhtiar, ya, mantong meunan. Toh ikhtiar, pokok 100 watèe lôn sang hana dawan lé nangko. 100 kilo tajak ka jeuet nangko. Ha, padit trép tajak bak 100 kilo, siminèt tajak ka troh jeuet, 2 uroe tajak ka troh pih jeuet nangko. Pajan meulai phon jeuet nangko. Sang meulai phon jeuet geupeugah deungon tapisah sur balat. Ceue nanggroe nangko. Ban lewat ceue nanggroe tateubiet bak gampông tabeudôh ka jeuet kasa jamak. Bak peugah sur nanggroe nangko. Sang na meudua lhèe macam peursi. Cok peursi ihtiyat nangko. Na peugah ceue nanggroe asai ka leupah teubiet meulasah droe teuh. Ceue meulasah, meulasah. Tateubiet meulasah nyoe, meulasah huköm meurumpok ka jeuet. Na ureueng peugah iteubiet ceue keumukiman, asai ka leupah mukim nangko. Dan nyang saboh teuk peundapat iteubiet keucamatan nangko. Maka lahirlah istilah Beuleupah gampông droe teuh nyoe maskok, jeuet nyoe jeuet kon. 50-50 beutôi jih. Kemudian meunyoe ka lingkeue sie keumukiman nyoe maznun, sama dengan 65 beutôi, sama dengan 35 hana beutôi. Adapun di teubiet sie kecamatan tah kok. Nyoe nan kecamatan Jeumpa u timu hana sie. Ka lewat kecamatan Jeumpa ka sajo. Kecamatan Jeumpa barat hana keue, ka lewat nyan ka sajo. Mulai hana jeuet, woe hana teuneuk. Ka. Ha, nyan inan ukuran tajak. Sang meunan nyoe adalah miqat. Adapun lhèe goe, lhèe goe nako, nako. Karena Allah Taala, "Innallaha yuhibbul ganjil," karena Allah Taala sidroe galak beuganjil nako. Maka lhèe-lhèe goe, lhèe-lhèe goe nyang droe buet meunyoe bak barang, barang nyan wajéb, sigoe wajéb. Dua goe, lhèe goe, kali wajéb, toh, man, roh rah jaroe bak ié seumayang. Tu sigoe nyang wajéb. Kemudian dua goe, lhèe goe sunat. Nyang toh dua goe, ka lheueh leungkap sigoe. Nyang toh lhèe goe, ka lheueh leungkap dua goe nako. Lhèe goe boh baru sigoe, sigoe kon lhèe goe nako. Ha, itu huköm. Kemudian, apabila lagèe nyan sigoe, bak teukeubi, na riwayat, sigoe teukeubi, Allahu Akbar seumayang, ka sah. Teukeubi nyang keudua, Allahu Akbar, ka geunap, ka luwa seumayang nako. Teukeubi nyang keulhèe, Allahu Akbar, tamong dalam nako. Tuan dan Tuan Tukri kiban teuka geunap u luwa, teuka ganjé u dalam. Takalon tulisan baru tuléh nangku. Deungon teukeubi peurtama, maka deungon teukeubi nyang keudua jih ka teubiet lam seumayang. Bak geutuléh kalimat teubiet putra nangku. Ka lheueh u dalam peue u gohlom? Ka lheueh u dalam nangku, hana teubiet nangku. Allahu Akbar. Hana sapeue pih na. Allahu Akbar baru item. Nyai teubiet peue nyang baru itamong nangku? Tuan nyang baru itamong kon nyang ka teubiet nangku. Allahu Akbar, ka sak tarat laén ka aman. Allahu Akbar seuketu, nyan ka teubiet nangku. Jadi bèk hai that bismillah nangku meunyoe ka lheueh phon hana beutôi dua. Aku kheun keu bèk jih mantong nangku. Maka lhèe enteuk seuketu nangku. Sang ka meunan nangku. Nyan biasa pih meurôh sang nangku. Biasa meurôh nangku. Biasa meurôh pakon? Keudua iteubiet, keulhèe tamong lom balek. Meunyoe sa ka sah, keudua iteubiet. Keulhèe barô iwoe pasal lam nangku. Jadi bak masalah-masalah meunoe sang beuteliti bacut, beutaeu beupadit-padit pat, ibarat kitab tapeujak pat, meunyoe bak saboh teumpat mutlak, na laén muqayyad. Meunyoe hinoe saboh umum, na saboh laén teuk kira-kira jih khusus. Lagèe nyan nangku. Salah saboh daripada rukon wudhu, boh ie bak ulèe. Adakala kulét ulèe, adakala bulèe dalam batah ulèe. Meunyoe boh ie bak kulét ulèe, nyoe aman. Boh ie bak bulèe nyang na dalam ulèe, pat taboh ie baru sah. Hana troh bak kulét, pat taboh ie. Bak bulèe, bak ôk. Ôk toh nyang sah boh ie. Ôk nyang dalam ceue, ôk dalam ceue ulèe nangku. Apa makna ôk dalam ceue ulèe? Ôk nyang dalam simoh lam ceue ulèe, atawa ôk nyang teutarek bak teubiet ceue ulèe? Kiban? Kadang meuntri malam, kadang seumeubeuet kitab nyan, kiban? Kiban, ya? Ceue, dia teutarek bak teubiet ceue ulèe, ya. Kon ôk timoh lam ulèe. Ban teutarek meusti ureueng inong geuboh ie bak ujong ôk nyoe. Nyan teutarek kon lam ceue ulèe, ho ka trôh bak, ka trôh teungoh rueng ie nangku. Ha. Keumudian na saboh teuk, salah saboh daripada payah koh bak tahallul nangku. Nyan kami ka geutanyoe umrah ngon haji nangku. Tahallul salah saboh daripada rukon haji, yaitu tahallul. Koh ôk dalam batah ulèe, nyan pun ra nangku. Saban ngon wudhu. Sehingga meunyoe ureueng inong hana koh ujong ôk, saban lagèe meunyoe ureueng inong hana boh ie bak ujong seumayang. Kiban. Nyan mandua ibarat geutuléh nangku. Bulèe lam batah ulèe nangku. Adakala ijak manasik bak geutanyoe, adakala kira geutanyoe ureueng teungku untuk dapat geutanyoe. Kiban geutanyoe ureueng. Nyang bèk paké ureueng jak waram ngon wak tutoe geutanyoe. Kiban nangku. Tulisan nyang na teudapat dalam jih bak ibarat nangku. Ha, watèe geuanalisa boh ie bak ulèe, "Wamsahu biru'usikum ala ra'si," geutuléh. Sang meunyoe hana salah nangku. Ala ra'si, sya'run ala ra'si, ibarat, ibarat. Nyoe nan, bak rhah ie boh ie bak ulèe seumayang, meunyoe kon ôk iteubiet daripada batah ulèe hanjeuet. Timoh dalam ulèe, teutarek bak iteubiet ceue ulèe. Sedangkan bak ôk tahallul minar ra'si tuléh lam kitab nangku. Ka lam ra'si, minar ra'si nangku. Sya'ar minar ra'si nangku. Meunyoe sya'ar minar ra'si timoh lam ulèe, asai timoh lam ulèe, ujong keunoe bak iku jeuet nangku. Nyan na ureueng inong teuh geupeugah tahallul bakri, ujong ôk koh teunak koh. Jeuet. Pakon? Karena jih nyoe minar ra'si, timoh. Cuma nyang hanjeuet, bulèe hinoe tarék, bulèe cécék tarék, koh keunoe. Nyang hanjeuet karena bulèe nyoe timoh kon lam sie ulèe. Itu lé. Bulèe nyang timoh dalam ulèe, keumudian di jih bulèe nyan nazala, itreun sampai u luwa ulèe, jeuet koh bak ujong ôk. Nyan bak tahallul nangku. Meunyoe bak uduk, nyoe meunan nangku hanjeuet. Jadi sama dengan jih ibarat kitab itulah dua macam, ala ngon min ibarat nangku. Karena nyoe musim leupah haji, ban leupah haji baru di uroe beurangkat, na nyang dua uroe na beuklam beurangkat. Jadi terus keudeh bervariasi nyang ron tahallul. Iban kau oh jih meunoe, ka neupuwoe ihram, gisa lom teugantung Makkah tu. Jadi risiko ureueng nangku. Pakon? Karena bulèe minar ra'si, bulèe lam ulèe, ôk lam ulèe nangku bulèe. Supaya leubeh jeulaih nangku, karena lam kitab geutanyoe beuet-beuet, ya, kemudian Bajuri, Mutayanah, mutlak nangku. Tapi dalam penjelasan-penjelasan laén geupeugah penjelasan nyang leubeh rinci nangku, rinci. Artinya, lagèe bak geutanyoe geupeugah umpama sihah peuet jaroe, sihah peuet jaroe dua kulah, bak kitab laén geutuléh padit liter nangku. Kan bagaih tamuphom nangku. Dua marhalah bak kitab laén geutuléh padit kilometer nangku. Ha, jadi mangat muphom nangku. Meuhan gadoh tapeugah mantong kira-kira dua uroe dua malam jak. Hék that tapeugah nyoe hana muphom. Geutanyoe peugah nyoe muphom, ureueng deungoe hana muphom nangku. Ha. Cuma lam kitab nyoe geupeugah ka geutuléh. Itu meunyoe na kitab nangku kalon teuk lam Idah Manasikil Haj, ata Imam Nawawi nangku kalon. Meunyoe dalam Idah jeulaih geupeugah nangku. Bulèe nyang timoh dalam ulèe, bulèe nyan jitreun sampai ujong panyang, sah koh bak ujong ôk. Geuilat pat beda ngon bah boh ie lam seumayang, hinan geuilat. Geupeugah perbedaan nangku. Meunyoe dalam Idah, dua boh kitab nyan. Idah saboh, Syarah Idah saboh nangku. Meunyoe dalam Idah, na geutuléh lagèe nyan. Lam Syarah Idah, beda lom. Meunyoe dalam Idah saboh macam leumui, dalam Syarah Idah saboh macam leumui. Meunyoe lam Idah sang lhèe peuet lhèe leumui nangku. Meunyoe lam Syarah Idah lhèe lapan sa sang. Nyan mandua pat sama ibarat. Ha, jadi meunyoe meunan, beuseuragam teugeujak haji nyoe. Teugoe umrah pakriban keu ôk droeneuh, hinoe bak ujong kaji. Droeneuh pan keu ôk hinoe, hana beutôi, geulam habéh, geulam tahallul droeneuh. Nyoe mumang that ureueng bak nangku. Ya, nyan keunoe kalon nangku. Ha, nyan meunyoe bak ihram nangku. Karena bervariasi nangku, bervariasi nangku. Bervariasi juga antara meuglông ngon meunicop nan nangku. Hanjeuet pakai ija meunicop, ija meuglông nangku. Bak ureueng ihram nangku. Muhit. Ija meukurong ka ija krong nangku. Ija meunicop hana geutham nangku. Beuria tulisan nangku. Jeuet pakai keu ija tôp badan teuh, ija kira-kira jih jubah. Jubah bajèe biasa, pakai keu rida ija tôp bahu. Pakon keu jeuet, karena di jih kira-kira jih hana muhitun, teutiek, hana talôb. Walau kana fihi khiyatah, walaupun beuneueng beuria cumcop nangku. Na bajèe nyang hana cop nangku. Meunyoe bajèe jubah, pane ija poloh nangku, kan bakal kan bajèe nyan nangku. Jeuet, bahkan meungon ija krong jeuet pakai nangku kan. Tapi bèk salah peugah nangku. Tabeuet baroesa keulah batèe jeuet pakai ija krong keu ureueng ihram nangku. Kon nangku, kon nyoe peugah nangku. Tapi bèk lôn lam krong, bèk lôn lam krong, pingang palét. Jeuet peusalah man. Cuma, tatem digoe ka ija ihram saboh kawan Arafah, tanyoe ija krong sidroe tapalét. Ha, tatem nangku. Andai kata hana nangku, pakri. Jeuet, jeuet nangku. Jadi, meunan nyang geutham meuglông, meukrong, kon geutham meunicop nangku. Nyoe juga risiko nangku. Teuka geubloe ija nyoe, ya koh binéh, pasal antah jak haji. Pakon meunicop nangku. Jadi, mumang ureueng saboh nanggroe nangku. Nah, man kadang-kadang sagoe kamoe sagai na hinoe na nangku. Ha, ideh na nyang jak pareksa, neukoh nangku. Meunyoe geumé ija basah, na geubi geunyi ulèe nangku. Wah, beureuh-reuh, udah, udah. Habéh. Nyoe meunoe-meunoe geutanyoe ramé-ramé ni. Di ujong pakri. Tari-tari teungku hana beutôi. Kiban geutanyoe teumalon. Nyoe hék teungku. Beuhati-hati bacut, ka menyangkut ngon gob tu. Ha, atra teungku bunoe takat di lôn tuan sang-sang meunan nyang na leumah nangko. Lhèe goe, meunyoe nyang wajéb sigoe, sigoe. Man pakon sunat lhèe goe, karena Allah Taala neugalak ganji. Lhèe goe leubeh göt, sigoe untuk peuglah wajéb. Tapi sigoe, dua goe dan lhèe goe, ban tekan tujoh goe, barô na dua lheueh sah sa. Barô na limong lheueh sah sa dua lhèe peuet. Barô sah tujoh lheueh sa dua lhèe peuet limong nam sah, barô. Meunyoe sa dua lhèe peuet limong nam gohlom sah tujoh, sigoe barô. Meunan cit seumayang. Teubi phôn lam seumayang, teubi nyang keudua ka u luwa seumayang. Kalimat mantong u luwa nangku sama dengan ka lheueh u dalam nangku. Meunyoe han ka meunan, hana sah teukeubie kheun, ka hana sah teukeubie. Jih peugah bateue seumayang, meunyoe ka kheun bateue, ka lam seumayang ka lheueh nangku. Ha, jadi karena meureuh bacut bak tangieng ibarat kitab lé nyoe sehingga hana nici situ. Teuingat lôn dalam saboh hadis, "A'budullaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Nyang jeuet keu peutanyaan daripada ulôn tuan Abu, bak makna ka'annaka tarahu. Jadi di sinan kiban tapahami makna jih, Abu? Lagèe nyoe peutanyaan, terima kasih. Ya. Ka'annaka tarahu. Patôt tuan meunyoe keu dasar jawaban ka tuan kheun meunoe. U'budullah ka'annaka tarahu. Lagèe-lagèe deuh taeu nangku. Deuh taeu Allah nangku. Ha, geutanyoe tayakin na Allah, nyoe pokok. Geutanyoe tayakin na Allah, tapi lagèe-lagèe Allah nyang ka tayakin na deuh taeu. Lagèe-lagèe deuh taeu. Kiban deuh taeu, tateukeudi kadang-kadang lagèe-lagèe deuh taeu. Meunyoe tateukeudi ka taneu kiban deuh nangku. Kiban deuh nangku. Kiban. Kali na jinawa bunoe nangku, kiban deuh, kiban na nangku ya ureueng nangku. Nyoe, kiban deuh, kiban na nangku. Kiban na nyang na bak Allah Taala nangku. Hana meubeuntuk, hana meupotongan, hana, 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 hana. Tapi peue teuma nyang na cit, leungkap deungon sifeuet kamal nangku. Jadi, ka'annaka tarahu nangku. Maka kalimat nyan geutuléh mantong ka'annaka. Lagèe-lagèe, meunyoe lagèe-lagèe, padahai pasti hana taeu, pasti han deuh taeu nangku. Maka cit lagèe-lagèe deuh taeu, andai kata geuteukeudi, ié nyang ka keunong najih dan najih aini geuyue pinah lé najih nyoe kan. Najih aini geuyue pinah. Geuyue pinah najih aini beugadôh warna, beugadôh bèe, beugadôh rasa. Alheuh nyan taplè teuk ié bacut. Dina geuteukeudi seukira najih nyoe na meubeuntuk, ié nyang taplè beuleubeh le, nyoe kan nyang geuteukeudi kan. Padahai kon teukeudi maknawi nangku. Ka sigoe. Pahala nyang jiteumpok lé ureueng pula, ubé Bukét Uhud teungku, nyang kiban nyoe. Pahala ubé Bukét Uhud, mina rayeuk. Kan lagèe-lagèe cit nangku, karena pahala itu maknawi, Bukét Uhud itu hissi nangku. Meunan cit desya lagèe-lagèe, lagèe gunong teuh kok teuh. Jadi lagèe-lagèe itulah lagèe-lagèe ya seakan-akan sawa Allah Taala depan. Tapi artinya pakri cit. Fa in lam takun tarahu. Ha, ngulang sigoe teuk. Meunyoe nan, lagèe-lagèe ka'annaka tarahu, pasti kamu tidak sanggup tarahu nangku. Dah bukti kan, fa in lam takun tarahu, ulang tadasa nangku. Meunyoe lam takun tarahu, pakon hana mungkin taeu, karena memang hana model, karena hana teumpat, karena hana potongan. Balek, fa innahu yarak. Peue makna ujong keyakinan, keikhlasan, dan keusopanan geutanyoe nangku. Ha, nyan nyang keuneuk peugah seakan-akan taibadat lé geutanyoe dikeue Allah Taala, lagèe-lagèe neupeugét peunilaian lé Allah Taala, kiban geutanyoe dong kiban. Ha, tuan-tuan sang-sang geuh nyan nyang item meunan. Ngon nyang ka tateupeue lagèe meutuléh bak kitab, atau nyang ka geusurah-surah lé gurèe teuntang dalil-dalil na Allah dan lain sebagainya teuntang itikeuet nyan. Selain daripada nyan hana jeuet di tanyoe. Aét tapeudong dali teuntang sifeuet-sifeuet 20 selain daripada nyang ka lheueh tapeulajari bak kitab. Nyan kiban Abu, peue na sah itikeuet tanyoe lagèe nyan, ataupun mantong geugolong tanyoe keu ureueng nyang taklid? Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Berarti lôn makna makrifah nyang ka biasa tameurunoe geubagi dua. Makrifah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalilin. Antara ulah pengertian takrif makrifah hingga an dalilin, watèe penjelasan jih geubagi dua, sikhan untuk sah iman, sikhan nyang bèk maksiat. Sikhan untuk sah iman, sikhan teuk nyang bèk taklid. I'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq, nyoe untuk sah iman. An dalilin untuk nyang bèk taklid. Jadi meunyoe nan, meunyoe Teungku tanyong nyoe, tanyoe ubé nyang ka geutunyok mandum-mandum, mandum-mandum ka tamaklumi. Tapi toh dali bèk Teungku tanyong. Berarti bak geutanyoe hana an dalilin. Meunyoe hana bak geutanyoe an dalilin, tauhid geutanyoe pakri, ka jeuet. Cuman teuka tauhid geutanyoe ka jeuet, beutayakin lôn meunyoe kira nyan barô jeuet, lôn ka ureueng mukmin, tapi desya mantong sajan lôn. Supaya nyang gadôh desya nyan tamah that tapeugah meunoe-noe. Patoh nyang rasa gohlom jeuet, tatamah bacut. Patoh nyang peureulèe tanyong, tanyong bacut. Deungon taikuti tanyong bacut teuk, keupeue tanyong? Nyang peurtama tapeukong atra nyang ka i'tiqadun jazimun muwafiqul haq, supaya kadang-kadang nyak jeuet keu an dalilin, an jeuet keu an dalilin ka peunoh bak dua peuet, yaitu mukmin ka lheueh na, asi hana lé niko. Dalilin, dalil ijmali mantong Teungku meumada niko. Saboh sagai dali nyan. Meunyoe geutanyoe kira-kira hanjeuet laén, saboh mantong. Tapi adak saboh mantong pih beu kira-kira beunicih bacut nako. Toh dali na Allah, alam. Toh dali tiga Allah, alam. Toh dali sidroe Tuhan, alam. Toh dali beuben nyang mandum, alam nako. Pat peugah lé peue, meusaboh sép takheun. Nyan apa dapat? Toh dali na Allah Taala alam nyoe, toh dali Allah Taala sidroe Allah, sabai keudeh nako. Jeuet, jeuet nako na. Cuma tapeulanjut bacut, toh dali na Allah alam. Pakon? Ya, ya, lanjut. Alam posisi hana. Jinoe ka na, hana mungkin na meunyoe hana ureueng ijad. Meunyoe nan han ék geupeuna barang nyang gohlom na, meunyoe kon lé ureueng peuna, bak gobnyan bèk na sifeuet hana. Muphom keuh? Barang gohlom na, troh geutanyoe tapeuna. Deungon catatan bak geutanyoe bèk na sifeuet hana. Meunyoe bak geutanyoe bèk na sifeuet hana, han ék tapeuna barang nyang gohlom na. Pakon? Han ék tapeugadôh hana bak gob sajan droe teuh. Nak tahu? Beugöt lagot geutanyoe meukat, Teungku. Toh cara, bak meuneukat geutanyoe bèk hana lagot. Meunyoe bak meuneukat geutanyoe pih hana lagot, sama dengan beugöt lagot bak gob, hai patéh. Keunan ileumèe peungaséh keu ureueng meukat niko. Gobnyan pih meukat, hana lagot niko, nyoe hai patéh. Dak meugöt that lagot, ka lagot droe. Kecuali tabalek, droe harasi, ya, laén bab niko. Cuman, nyang ék peuna barang gohlom na Allah Taala niko. Pakon Allah ék peuna barang gohlom na? Karena bak Allah hana sifeuet hana niko. Ya, ka man niko. Huköm ka nyoe meunan, akai ka jiteumé niko. Ha. Jadi, lagèe-lagèe nyoe tameurunoe, tameurunoe sehingga geutanyoe meuteumé teulah keuyakinan niko. Ha, rasa lôn tuan, atra nyang Teungku tanyong, ha, di lôn tuan, meunan nyang na leumah lôn tuan. Ha, meunyoe nyang leubeh jarak daripada nyan, mungkin kon teututup kemungkinan hana. Mungkin leubeh dali lom, leubeh lanjut lom na niko. Dum nan bak geutanyoe ka sah tauhid teuh pakon? Karena iman ka sah dan geutanyoe ka ék tabi dali. Toh dali sidroe, peugah bacut teuk bak alam. Toh dali deungoe, peugah dalam-dalam. Toh dali bacut teuk, tiep saboh dali mantong. Nyan, meumadalah dali ijmali, Watèe tapeugah keusimpulan, deungon leubeh gèt meunyoe ék jeuet teuh wajéb taturi dali tafsili seucara rinci. Barô biasa ék tapeugah saboh dali keu dali leungkap apabila ka lheueh tasimpul deungon peue laén nangko. Meunyoe peue laén gohlom ék tasimpul sama dengan jih lheueh that peue payah tapeugah nangko. Ulôn bèk neupajoh. Beulukak bèk neupajoh. Impan bèk neupajoh. Doi-doi bèk neupajoh. Pakon beuleukat mandum, ka hék that peugah nangko. Ha, peugah mantong, jinéh beuleukat bèk neupajoh, ka habéh. That panyang peugah nangko. Ha, pakon jeuet peugah meunan, tateupeue, doi-doi pih beuleukat goe nangko. Meunyoe doi-doi ureueng gandom, boleh jeuet tham nangko. Ureueng buet ka meunan, ya. Ha, kan inilah yang dikatakan sesudah memaklumi kira-kira afrad hukum, baru letak hukum. Nyoe biasa meunoe nicis dalam pengajian.